Oye, Yotsuba. ¡Mañana es el día! ¿El día de qué? Pues, ¿de qué más va a ser, Uesugi? ¡De esto! ¡Campamento escolar! Dime, ¿ya leíste el panfleto? Claro que no, qué aburrido. Está lleno de eventos divertidos. Cocina al aire libre, practicar esquí, pesca deportiva, senderismo y... ¡la fogata! ¡La leyenda del baile! Las parejas que estén juntas en el último baile junto a la fogata en el último día del campamento estarán destinadas a seguir juntas. Dicen que muchos comenzaron a salir gracias a que bailaron junto a la fogata y se enamoraron. Las relaciones entre estudiantes son una pérdida de tiempo. Pero, Futaro, ¿no sería bonito salir con la persona que te gusta? Dile, Miku. ¿Miku? ¿Y por qué salimos con quien nos gusta? ¿Eh? Eso es fácil. ¿Ah? Es porque te gusta tanto que quieres compartir momentos con esa persona. ¿O tú nunca has sentido eso, Miku? No, lo entiendo. Muy bien, ahora que estamos